Entasupa taa bwana Letabo we nkampuni ino. Nena entomononi ai amu miyiolo oshi. Hoo. Ninye daa ena. Kweli. Nyororoki Irmaasai kidogo. Yo pee kidol ninye Letabo. Inyaki itii untasho tene. Muyiolo ajo ore ena tomononi ai idoltata. Ninye taa ena oshi naaliki. Ninye. Ore orkasi lenye naa aramatisho ake tene. Aulo. Neisho. Hoo. Meituku naa nkilani amu iyiolo sii ajo irkarash kulo karash oshi ake eata. Eata. Neeku meeta orkasi sapuk, aisho ake. Hoo. Eeta taata nkera ke 30 na ngapi dei? 37. Hoo. Nikigira aendelea. Hoo. Ore ebaiki olari le 2022 keeta kaitodol adake nena kera. Shomo totona amu miidim aitasho. Kee enkoriong'. Nikiata apa entito nikisumisha. Sumisha dei entito nabo. Eishua doi ena sukuul oshi. Nabo. Nena doi oshi sukuul napukuni tenipuku te primary. Ina doi nitabayie. Naa ore ena tito ai kedung Kimaasai. Media eitu ninye iturraa enkutuk amu ore ntoyie kumok yiolo sii ajo tenepuo ntaonini naa kiturraa Kimaasai oleng. Ore naa ena tito ai eitu ninye ees nejia. Kedup Kimaasai. Aitobiraki. Aitobiraki. Emaasani typical. Kiroroki iyiook. Ekiroroki ntae. Ore sii ninye ena tito noshi doi toyie naijo duo meeta ninye haja ninchooyo. Kayieu naa kelotu aaku aput teneeku olayioni lena. Amu ore enkiti ayioni naata metii ninye ene, olele. Ore oshi olaata meeta ele eitu ninye isuma etalaikine. Meeta network. Meeta. Loshi ogol idolta ninye ata eneyia. Kake ore ena tito kanyor amu kedup Kimaasai. Neeku kaisho pee iroroki ntae amu eitu aikata asul. Ore ake ewueji nikipuo pee iroroki Irmaasai medup Kimaasai namna hii. Neeku ina tito kayieu nilotu airoroki Loominyi o Noong'utunyi amu noona. O dukuya. Entoning'oki taata Kimaasai origin. Entasupa taa Loominyi o Noong'utunyi. Nanu taa ena naa Sangida mpapa naisuma pii. Entito ai. Itusula taa irpayiani. Ena nai nayiolo Kimaasai. Ole nteng'ena nkera enkutuk. Ematotona enkerai ai. Kemorriyo enkerai. Etaa ekipuo ninye iyiook. Mipuopuo. Irpayiani emaapit. Neeku entotoni, entotoni. Anyinyi, mincho enkerai metamoro iyiook. Entotoni maeu. Taito maeu amu. Wosh. Wosh.